Nonya mbono buna tore igaa togo intwe togosupport Ruto. Totige abanasiasa etore egento ekemo. Gose barabwo nabaminto gaki? Kera omonto agoekarakari ase agoekarakari gochia. Bono Raila na Ruto bagacha amo. Emiaka yatigaire ebere chikura chiakwe. Omogusii bwakerete Raila, omogusii bwakerete Ruto, otebire tamotageti naende bonsi. Bono Raila oria bwakerete oamwire ogotebire onye amotageti tiga akobe amagenderero ase obo bogere. Aye bono oikaransete igaa emiaka ebere okanyete ebreak ochie goaka chikura naende emiaka ebere. Nchera ende yonsi ogochia goaka onyore naende abanasiasa barure naende bachire amo. Kumbe oangete osoro okoba are ase nyarebe, okaanga nyarebe akoba are ase nyarebe. Abanasiasa abanto yaani etonga gose naki tore. I am telling you. Namba eyemo aye ki kwanyorire omwanasiasa karanyore ekere kiao ogende gochiarigia buna ogonkwera gose gokwera omonto omong'ao ogende gochi tiga kararigie ekiya bono iga ekiagera tomaete mbuya mambia. I am telling you. Abanto okonyora moikaransete igaa aye oo mwanasiasa tata tari momura omino nonya noyio bwanchete noyio bwangete. Gose oyio bwanchete, na aye okang'anga okoba yaye, aamanyete aye takomaeti. Na inche ande nagokwanera amasikani, aye ore iga ongechete bosa, atokomoikera. In fact oranyore inche oraganie omanye komoikera.